السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنت نقول باللي بالك غادي نحبس شوية لي فيديو مع نكاز، مي جو تروف بلي هاد الإنسان هذا il a dépassé les bornes. Soit c'est un ignorant, soit il fait l'idiot. Il essaie de faire l'âne pour avoir le foin. وراك تكذب روحك بيدك. Tu es en train de t'enfoncer dans la merde, tu peux pas t'imaginer. الأولى غادي نخليكم تشوفوا واش غادي يقول لكم pour commencer la vidéo et on continuera Inch'Allah. السلام عليكم هزوا الفلاوات، واش راكم؟ لاباس؟ فوالا رانا امام البلديه تاع عين مرال. دوك نضحككم شويه. السلام عليكم. الحمد لله يعطيك الصحه. دوك نضحككم بيان كوم يفو اليوم. جيسبيغ راكم بخير. اليوم الساعه فوالا 3 جونفيي 2018. ما نستعرفوش الفاتورات تاع الغاز. Ils ne respectent pas les factures de gaz parce que تعرفوا الغاز كلش تاعنا سي نورمال ما يستعرفوش بيه. Vous avez entendu؟ هذه البلاد راهي تبهدل، فهمتني؟ هذه البلاد اللي راهم شادينها بالكادر ماهيش بلاد. دونك ما بغاوش يديروا لي باسبور، قالوا لي باللي باسكو ne respecte pas une facture de gaz comme preuve de résidence. هاي فو لازم نعاودوها مليح باه تدخل في الراس. كيما يقول لك رشيد نكاز، راكم شفتوا بعينيكم، راكم شفتوا بعينيكم. رشيد نكاز جا avec une facture de gaz تاع دارهم، c'est normal باش يخرج un certificat de résidence. c'est vrai que c'est normal. n'importe quel Algérien يروح باش يخرج une résidence يدي soit كيقولوا la facture de gaz ولا d'électricité. bon حنايا le gaz électricité c'est la même facture. نديها نروح للاميري نعطيها لهم باش يعطوني سيرتيفيكا دو ريزيدونس بالفرح والسرور. جو لي في il y a 3 mois، خرجت en 1 minute et demie من l'Amérique. Et tout simplement, vous savez pourquoi? Parce que عطيتهم la facture de gaz et d'électricité à mon nom à mon nom propre تاعي، la résidence تاعي وين نسكن. وهو راح جاب لهم لا فاكتور دو غاز تاع بو عبد الله نكاز. بو عبد الله، depuis quand tu t'appelles بو عبد الله؟ جيب لهم رشيد نكاز. comme quoi que tu résides en Algérie, tu payes ton gaz, ton électricité, tu payes tout, tu payes tes impôts خويا. يلا كبرت دي ريزيدونس. ما تلعبش على الشعب الجزائري، ما تلعبش بالشعب الجزائري وما تكذبش عليه. وهذا لا فيديو اللي ادريسي او موتون اللي راهم يتبعوا فيه واللي راهم معاه. مي دونك يسون ايديو. انا سامحوني نقولها لكم، انتقدوني، عايروني، ديروا كيما بغيتو كوم دابيتود بيان سور. مي سو كي سويف ils ont les mêmes idées que Nekez concernant l'obtention d'un certificat de résidence. soit c'est des idiots qui m'envoient, soit ce sont des gens qui ont la haine contre l'administration, contre l'Algérie, contre les institutions, contre l'armée, contre tous. هنا راك تبين انت بروحك بلي tu es un manipulateur parce que tu es intelligent. Je le conçois. Mais ton intelligence, tu l'utilises diaboliquement. Tu es un gars diabolique et machiavélique.
tu sais très bien, en ton fort intérieur, tu sais très bien, que le papier, ça ne marche pas. Ce n'est pas ton nom, c'est le nom de Nekez Bouabdella. Dis-le-moi, نتحداك ونجي contre le régime, contre mon gouvernement, contre الدولة, نجي contre tout le monde. لو كان ما يعطوكش الريزيدونس تاعك جيب لهم le papier باللي l'électricité et le gaz c'est à ton nom ولا الماء. بون الماء راك تقول انا جي ان بوي، انت كذاب، انت الماء راك خاونه، الكريستين راك خاونه، جبت الغاز تاع لو 3 جونفي 2018 3 جونفي. Et en plus, c'est pas à ton nom. Comment veux-tu que l'administration te dise quoi? Tiens, monsieur, merci, monsieur, le certificat de résidence, à Kulch. Et là, je m'adresse aux moutons. Je m'adresse aux gars qui insultent. Je suis prêt, insultez-moi, faites ce que vous voulez. Ça, la vérité, هذه. أنت تبغي بلاد القانون، هاي لا بلاد القانون. بلاد القانون قال لك جيب un certificat, جيب une facture de gaz ou d'électricité justifiant ta résidence في هذيك المضرب et on te donne. راك باغي دير ان فو ايجاز دو فو، راك باغي تخون الدولة، راك باغي تغش الدولة. tu veux corrompre comme tu l'as déjà corrompu la PC تاع عين مران en 2011. je vais te donner la preuve. نعطيك la preuve. غادي نعطيك la preuve باللي en 2011 tu as corrompu la PC تاع عين مران. نعطيها لك، يعطوك ريزيدونس وانت ماشي ساكن باش تبدل الباسبور تاعك. Je suis d'accord avec toi. Il est clair qu'une résidence. Alors que ce serait très facile pour toi de le faire en France, puisque tu résides en France. Tu résides à Choisy-le-Roi, au 15 rue de la Paix. Et tu as une résidence française. روح الكونسولا تاع لا ريجيون تاعك ولا تاع الديبارتمون تاعك تما اون فرانس ويعطوك الباسبور تاعك نورمالمون. تجيب لهم ريزيدونس ولا تجيب لهم شي با كومون سا سباس لابا. لا راك باقيها هنا. Tu ne résides pas ici. واللي راه محيرني اكثر بون انت تي ان ايديو انتيليجون. اي نخليك نعطيك هذا ان ايديو انتيليجون. Parce que Marie est pervers, tu es un pervers narcissique, manipulateur, tu es un PNM. Et un PNM n'abandonne jamais, même s'il faut mourir, même s'il faut corrompre, même s'il faut dépasser être hors la loi. Voilà, ta maladie, c'est là. وهادو اللي راهم يتبعوا فيك. أنا je suis vraiment surpris. Comment des gens comme ça peuvent te donner raison dans cette démarche. Je me demande s'ils sont ignorants ou là s'ils le font exprès. باش يعايروا الحكومة ويعايروا الدولة ويعايروا. هادو اللي راهم ينتقدوا راهم يحضروا كيما هكا. روحوا خرجوا سيرتيفيكات دو ريزيدونس. روحوا شوف يقول لكم يعطوه لكم tout de suite. Tu justifies باللي tu résides à telle adresse avec le papier تاع الماء ولا تاع الضوء ولا تاع l'électricité. قلت لك en 1 minute et demie je suis sorti من la mairie. ايش تكذب؟ Pourquoi tu essaies de manipuler les gens contre leur pays, contre leur administration, contre leurs institutions? Pourquoi tu fais ça? Je vais te dire pourquoi. دروك شوفوا d'abord la vidéo. Nous, président de l'Assemblée populaire communale de Aïn Mrad, village Chlef, certifiant que M. Nekaz Rachid, bon, à l'époque, ils avaient fait une erreur sur la date de lieu de résidence. Aïn Mrad, le 9 janvier 72, domicilié Seyliya, commune Aïn Mrad, réside à Aïn Mrad depuis plus de 6 mois. Comme je vous hein. Et ça a été fait, chauffe-eau, le 15 novembre 2011. Aïn Mrad, tampon. Avant, il ne
manifester aucune difficulté pour faire les certificats de résidence. Tu vois يا رشيد نكاز تكشف في روحك بيدك. Déjà هذا السيرتيفيكات de résidence اللي عطاوه لك en 2011 il est écrit à la main. هذه وحدة. هذا c'est une première preuve. Et la deuxième, tu justifies que tu résides à Aïn depuis 6 mois. انت كذاب. وهذا اللي يعطاك الكارت هذا c'est un corrompu. Et tu es en train de remuer la merde là. Parce que هنا هذا الكارت si tu le donnes انت tu l'as acheté هذا. لو كان يفيقوا بيك ويبغوا عليك يقطبوا هذاك الكارت ماشي غير انت تدخل الحبس تاع 2011 هادو كاع يدخلوا للحبس باسكو سي ان فو et tu passeras pour faux usage de faux et corruption active. Parce que tu as fait هنايا tu as fait une gaffe monstre. راك تبين بلي tu as corrompu l'ancien maire تاع عين مران. un certificat de résidence مكتوب كيقول manuellement ستيلو. Ou en plus, ils se sont trompés, ils se sont trompés, nés à Aïn Meren. T'es à Aïn Meren. T'es à Villeneuve-Saint-Georges, عايش في la cité, c'est 120 avec des voyous, ça fait 4 ans اللي دخلت البلاد تقولنا باردون. جيت قلنا انتي ني à Aïn Meren. البيرمي سي باراي، ما يردوهلكش، ما يديروهلكش. Tu ne résides pas en Algérie. قلت لك tu t'enfonces. هذا اللي عطاوه لك انايا راك تشوف هي بالك في الفيديو سي ان فو. هذا tu as payé pour l'avoir. Une grosse somme. Tu as corrompu la mairie تاع عين مران في هذاك الوقت en 2011. ما تلعبهالناش. C'était très facile, Goult. Ah oui, c'était facile avant. Non, maintenant c'est pas facile. Maintenant, la vérité, c'est la vérité qui compte. راني جايكم مور هاد في هاد الفيديو هادو غادي تشوفوا واحد العجب غادي تشوفوه. والله غير العجب غادي تشوفوه. شوفوا مليح دابور. إقامة البلديه الاداره ما تدخلش الاداره اللي كتجيب امر من عند رئيس المحكمه بتعيين المخبر القضائي للانتقال رفقه السيد فلان بفلان لمعاينه واقعه استخراج وثيقه من الاداره. هذا هو القانون. وتايا باغ ماكش بعيد علينا. على بالك باللي رئيس المحكمه راه بعيد في شلف لا؟ لا رئيس المحكمه بوقادير. واه صافي 40 كيلومتر. ما يعطيها لك ما طبيعي اذا انت كيلو ولا ويعطيها لي صح ولا لازم فاني نروح مع الميشي عنده؟ يعطيها لك دير دوموند يعطيها لك عادي. اوامر سمهم اوامر على دين العارضه. دونك شاك فوا باتايا تتحرك لازم يليق لك الرخصه تاع الوكيل الجمهوريه. فوالا اوكي. ايكوت بارك الله فيك يعطيك الصحه سي عبد الرزاق ونهارك مبروك. صحيح سمعتوا ولا لا؟ وي سامية بيان سور كي لا غيزون بس انا بغيت راكم الشهود بتسمعوا بوذنيكم باللي هذه البلاد راهي مقبوضه ان huissier باه يتحرك يفو لوتوريزاسيون دو بروكورور. دونك راكم تشوفوا باللي تو تي كونترولي ايسي تو تي كونترولي. شيخ لاباس يعطيك الصحه خويا كي صبحت لاباس؟ الحمد لله. دونك فوالا اون فا اسيي دالي ابو قادر تشوفوا الوكيل الجمهوريه pour autoriser un huissier à se déplacer امام البلديه تاع عين مران باش يشوفوا بعينيهم باللي ما بغوش يخدموا لي لا كارت دو ريزيدونس. فوالا تهلاو في روحكم والحمد لله راكم بخير. والتحيه للجزائر تاع الشهداء الله يرحمهم باسكو مساكين ماتوا وخلوا لنا هذاك ليكيب هادو تاع ولاد فرنسا راهم يستعمرونا. السلام عليكم.
رانا في البلاد. اتونسيون مانيش في جنيف ولا نيويورك، راني في البلاد ويعطيكم الصحه. سواء يدير روحه ما يعرفش لي لوا تاع البلاد، سواء يدير روحه ما يعرفش لي لوا تاع البلاد، سواء يلي فو. نجيب ان huissier pour constater باللي ما بغاوش يعطوك ان certificat de résidence. L'huissier t'a bien répondu. Maître عبد الرزاق même pas ما عطيتهاش قيمة، كي انت كي ولد خوك. السي عبد الرزاق كي راك داير؟ ماتر عبد الرزاق كومون طاليفو؟ باسكو لو كان في فرنسا كي تهضر مع نيمبورت كيل كليرك دو نوتير تروح تقول له ماتر، tu t'abaisses, tu lui lèches les pieds. Tellement زعما سي la politesse ou le respect. Ouais, c'est عبد الرزاق، سي عبد الرزاق. علاش ما تقولهاش أستاذ؟ علاش ما تقولهاش ماتر؟ انت بروحك ديجا tu ne respectes pas les institutions algériennes. Un huissier pour toi c'est rien، حاشاكم c'est de la merde. ورد عليك مسكين وعطاك راك مشتو، عطاك القانون شتا يقول تاع البلاد وعطاك بوه علاش لو بروكورور دو لا ريبوبليك يشوف لا ريزون بور لاكيل tu veux prendre un huissier ويشوف. ما نجمش يروح الhuissier يروح كيما هكا كونستاتي بلي ما بغاوش يعطوه، يروح لا ميري تاع عين مريان كونستاتي. سي اون انستيتيسيون، سي اون ادمينستراسيون الجيريان. مي كنت في فرنسا خطره رحت جبت ان huissier باش ما عيط له جاك بالتليفون باسكو بغى الدراهم، داك عطيته 700 اورو اون ديريكت، وراح يشوف زعما كونستاتي بلي الكونسولا ما خلاكش تدخل. مي هذيك سي لا فرونس، هذيك سي لو huissier تاع فرنسا ils sont fous complètement. ils considèrent pas le consulat comme une administration ولا. داك الhuissier لو كنت ديته نيمبورت كيل ميري تاع ما يروحش معاك. فرونسيز l'institution française ما يروحش معاك، يقول لك جيب لي كارت من عند البروكورور pour que je puisse me déplacer تما. Parce que je fais partie de l'État, ça fait partie de l'État français. La mairie, ça fait partie de l'État algérien. Donc c'est le procureur qui est seul habilité à te donner l'autorisation d'amener d'amener un huissier. حسبها انت البلاد راك حسبنا ناكلو مدنينا ولا بلادنا كاع ما كان والو من الصباح دوبي كوميان طون راك بلاد ميكي بلاد ماشي تاع قانون. ها القانون هذا هو القانون. مي كون سا تو كونفيان با بيان سور، كون سا تو كونفيان با تقول ماشي بلاد قانون، تقول هادو ما كان والو. دون ان بو دو ريسبي او موان لهاد لي جون هادو كي ترافاي كيما لي جويسيي كيما لي نوتير كيما لي كلير دو نوتير، اعطيهم قيمه. نقول لهم ماتر ولا استاذ كيما في فرنسا نيمبورت لوكال تقول له ماتر ماتر جون بول ماتر جون بيير. بصح هذا من عربي واش عبد الرزاق شو اروح اخويا روح دير لنا كونستان وين البروبيل هذه. Voilà, c'est ce que je voulais dire. Le passeport تاعك تنجم تقولها adieu à moins que tu pars en France. أخويا هذه حاجة أخرى، mais en Algérie tu l'auras pas. هذه أنا je te la donne comme garantie. ولا فيديو مازالت قاعدة. Maintenant je vous invite à voir اللي قلت لكم العجب. Je vous invite à voir هاد la séquence اللي غادي نديرها لكم تاع رشيد نكاس en train de menacer l'Algérie, le peuple algérien et l'État algérien. Une catastrophe, un pays qui ne reconnaît pas une facture de gaz. Voilà. Ils ne reconnaissent pas une facture de gaz. Ça نقولها لكم.
Ça, c'est la goutte d'eau qui fait déborder le vase. Le 11 septembre, en direct de Copenhague au Danemark, on va commencer une nouvelle stratégie politique dans ce pays. Comme c'est bien, le 11 septembre, et voilà, c'était ça. L'apothéose, la conclusion d'Arachid Nekez. Le 11 septembre, date fatidique, date que tout le monde connaît, au Danemark, il va annoncer le changement de stratégie politique, régule politique. On va, c'est-à-dire, bon, nous, on va, ماشي هو الروح هو والمخزن والصهاينة ولا فراماسونري والله العظيم ما تفوتوا اقسم بالله. تحية الجزائر، تحية الجيش الشعبي الوطني، وتحية للجنس الجزائرية الشبيبة الجزائرية اللي راهي وقفت لك كلا دم. يا الخاين يا le traître. Tu ne passeras pas, ni toi ni tes acolytes qui sont comme des vautours en train d'attendre que la proie affaiblisse. Mais la proie, le peuple, ne faiblira jamais. Il n'a pas faibli pendant la guerre de libération. Il n'a pas faibli pendant la Shri Souda. Il ne faiblira pas pour un clown. Merci de nous avoir fait rire. كنا غادي نضحككم، هاك ضحكتنا. السلام عليكم.